والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال رحمه الله تعالى ونفعنا وبعلومه في الدارين آمين. ثم قال: فترتيب القياس الذي نظم في قلوبهم أنهم يقولون. Dan bermula susunan qiyas dan yang diyakini di dalam hati mereka, ialah أنهم يقولون, menjadi khabar jumlah, bahwa mereka itu urang-urang nang kafir, nang menyatakan bahwa adalah urang beriman itu adalah urang-urang nang susah, urang nang kada ditulungi Tuhan di dalam kehidupan dunia, buktinya banyak nang miskin, ujar urang-urang kafir. Mereka يقولون, berpendapat. Apa pendapat mereka? قد أحسن الله إلينا بنعم الدنيا. Sungguh Allah Subhanahu wa Ta'ala telah berbuat baik kepada kita. Berbuat baik kaya apa? بنعم الدنيا, dengan memberikan berbagai macam nikmat di dunia. Nah, pinanya ini pina pasti aja pang tu. Iya. Artinya pina pasti itu napa? Nang kaya kenal banar lawan Allah Ta'ala, bahwa nang memang memberikan nikmat ini adalah Allah. Nang maulah bubuhannya tu sukses secara duniawi, Allah, ujar buhannya. Berbagai macam, ya, atau bidang, hampir semuaan bidang dikuasai buhannya. Ekonomi dikuasai buhannya, kedokteran dikuasai buhannya, pertanian dan segala macam. Buhannya nang ahli-ahli itu tadi. Padahal kalau menurut sejarah, kalau menurut sejarah, nang pertama sama sekali, nang pertama sama sekali diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala anugerah dalam seluruh bidang ilmu itu adalah Syekh Junaid Al-Baghdadi. Syekh Junaid Al-Baghdadi itu nang pertama kali. Nang menemukan ilmu pertanian sidin, nang menemukan ilmu kedokteran sidin, nang menemukan ilmu terapi sidin. Junaid Al-Baghdadi. Jadi Junaid Al-Baghdadi itu bukan ahli tasawuf aja. Kan imam kita di bidang tasawuf itu Al-Imam Junaid Al-Baghdadi. Bukan ahli tasawuf aja sidin, tapi ahli dalam berbagai macam bidang ilmu. Nah, orang kafir, mereka punya pendapat nang kaya itu tadi. وكل محسن، وكل محسن فهو محب. Setiap orang nang berbuat baik itu, فهو محب, maka itu adalah orang nang mengasihi atau mencintai. وكل محب فهو محسن, dan setiap orang nang dicintai pastilah adalah orang nang berbuat baik. Ujar inya bahasanya kaya ini, jaka bahasa kita, kada mungkin Allah Ta'ala tu murka lawan kita, kada mungkin Allah Ta'ala tu melaknat lawan kita walau kita kada sambahyang, walau kita ini kada percaya lawan agama Nabi Muhammad, walau kita ini kada melaksanakan lawan ajaran nang dibawa Nabi Muhammad tu, kada mungkin. Kenapa? Allah memberi kita nikmat dunia. Setiap orang nang Memberi, mau aja memberi, berarti cinta aja lawan kita, kasih aja lawan kita. Kada mungkin orang nang memberi itu kada cinta. Ini pahaman buhannya. Secara sepintas bujur banget. Bujur banget. Padahal belum tentu, belum tentu. Cuma mun sepintas bujur. Kan Tuhan nang maulah dunia, Tuhan. Nang maulah segala apa aja nang ada di dunia ini Tuhan. Nang membuat orang itu bisa sukses Tuhan. Nang membuat orang itu bisa runtuh Tuhan. Nah, ujar buhannya kita ini naik tarus. Kadada runtuh-runtuhnya, makin kada sembahyang makin. Sebagian orang tuh ada itu, bapak tukang nang kaya itu. Artinya patokannya tuh dunia ini. Kenapakah, nah, aku bingung jua ikam ya. Dahulu lagi aku nang kada bisa sambahyang tu ikam bah panduitan banar. Wahini banyak aku nah panyambahyang, umpat manuntut ilmu, aduh usahaku, aduh macam-macam ai. Jadi patokannya itu bukan masalah nikmat nang di dunia ini, nikmat duniawi bukan. Lalu ujar Imam Ghazali, sidin membantah, "Walaisa kadzalik." Tidaklah seperti itu, ujar sidin. Pendapat mereka tuh salah, ujar sidin. Bukan seperti itu. Bujur ai nang mambari nikmat dunia itu Allah. Bujur ai nang maulah mereka itu sukses Allah. Apa di dalam Al-Quran tuh ada ayat? يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. Tuhan kepada. Jadi kada kawa ditampik memang. Apa ujar Tuhan? Eh, bubuhan Bani Israel. Bubuhan Bani Israel. Udzkuru ni'mati allati an'amtu 'alaikum. Kenali bujur-bujur. Ingat-ingat bujur-bujur bahwa nikmat nang ada di wadah bubuhan ikam tu, aku nang mambari. Aku nang an'amtu 'alaikum, aku nang bujur-bujur memberikan berbagai nikmat kepada bubuhan ikam. Dan pulang, wa anni faddaltukum 'alal 'alamin. Nah, ini nih. Dan aku jua pulang nang maistimewakan bubuhan ikam itu dari seluruh manusia, golongan manusia nang mana aja. Aku memang lebihakan, beri kelebihan bubuhan. Coba lihat di bubuhan Bani Israel, buhan Israel itu. Gagahnya buhannya, waninya buhannya, pintarnya bubuhannya, bungasnya bubuhannya, sugihnya bubuhannya, buhannya semua karena Tuhan bapadah. Jadi mun urang kita nang ini sudah dipadahakan Tuhan nang kaya itu, kada usah handak manuruti Bani Israel. Hidung tamancung buhannya, kada usah dicatuk lawan apa, guru? Lawan dicatuk dauh supaya hidung mancung kaya buhan Bani Israel ja, kada usah. Apalagi disuntik. Kalah kita, dasar kalah. Nah, Tuhan melebihakan bubuhannya tu. Kapintaran kada kawa, dasar pintar-pintar buhannya tu. Menurut kisah, sampai-sampai orang-orang Yahudi, orang-orang Yahudi itu sampai mereka itu punya satu universitas nang khusus di universitas itu tadi mempelajari rancangan busana untuk meruntuhakan urang-urang Islam. Kaya apa nih busana nang payu supaya urang Islam mau maumpati? Oh iya tuh, munnya bubuhannya tuh main film, bubuhannya benyanyi atas panggung, pakaiannya tuh, mun kita Islam kada kawa mamadahakan pakaian nang itu. Sadikit banar kainnya. Kainnya tuh sadikit banar. Itu mun urang malihat Haji Samai di bawah panggung, di bawah panggung tuh. Di bawah panggung, di atas panggung. Roknya nang itu nang salah tatak kah kira-kira tuh, mana miring, mana kahandapan. Nah, jadi di atas dinaikakannya, nang di bawah diturunakannya. Nah, supaya lebih keren, lalu buhannya menyambat lain pakaian, kostum. Oh, lalu kaya model kaya apa, naik kaya harkatnya. Padahal mun kita melihat buku-buku sejarah nang bahari-bahari, nang zaman belum ada orang kawa maulah nang berbagai macam kain, pas banar nang kaya urang-urang primitif nang itu. Pakaian bubuhannya tuh cuma dipadahakan buhannya kostum. Bila kostum untuk kaya ini, nang kaya ini, kostum untuk nang kaya ini, nang kaya ini, nang pasnya dirancang oleh bubuhannya melihat orang-orang Islam lalu handak nurut. Walau kada sama, cuma sudah mirip. Orang Indonesia, artis-artis Indonesia sedikit malu-malu, cuma sudah mulai berani. Urang nang cinta lawan artis, napa ada kada menuruti nang kaya itu pulang. Itu rancangan bubuhannya, misi urang-urang Yahudi, kaya apa caranya marusak nang ngaran disebut dengan apa ngarannya, disebut dengan apa ngarannya? Fashion. Nah, urang wahini fashion. Fashion. Bilanya berkiblat dari barat sana, wah, larang hakun aja urang nukar. Tapi bilanya berkiblat dari dalam negeri, apalagi dari Nagara, kalau kada payu ai, kada pakai aja buhannya, kada tren inya. Hah? Kenapa mun dari kota Nagara? Nagara kan negara kita sini kan, lain negara Islam, anu lain Nagara, Nagara nang sedikit masuk pada Kandangan tuh. Kenapa? Pakaian di situ pakaian penuntut ilmu. Kada sedikit orang Nagara tuh, ulama-ulama Nagara tuh bahari. Sampai-sampai Nagara tuh disebut kota ilmu bahari. Mun cara pakaian nang kaya itu kada payu. Nah. Macam-macam lah diulahnya supaya orang tertarik. Tuh ada universitas khusus. Karena dikontraknya pulang artis-artis bubuhannya nang terkenal, nang lagi naik daun, itu nang memakai pertama kali. Nah, apa ada? بل ربما يكون الإحسان سبب هلاكه على الاستدراج. Akan tetapi, akan tetapi, ujar Imam Ghazali, ربما يكون الإحسان سبب هلاكه. Jadi khabarnya yakun. Tetapi kadang-kadang jadilah satu kebaikan itu, satu nikmat itu, nah, kebaikan itu maksudnya ya nikmat. Menjadi apanya? سبب هلاكه, menjadi sebab hancur dan runtuhnya mereka. Muatlah di belakang tu. Kenapa jadi menjadi sebab runtuhnya, hancurnya mereka? Alal istidraji, dengan jalan Tuhan lanjur mereka. Dilanjur, diistidraj. Contohnya misalnya apa? Kalau di dalam kitab Asy-Syifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa, di dalam kitab situ, Al-Imam Fudail ibn al-Iyad mengatakan, ujar sidin, kalau kita handak tahu nikmat nang ada di wadah kita ini istidraj kah kada kah, lanjuran kah kada kah? Kan lanjuran tu jaka bahasa kitanya, kita misalnya bini pina maringik-ringik, masih abahnya, kanakan ulun anu, maringik-ringik. Nah, maka hanyar semalam kena laki ikam sudah manukar, anggaplah manukar karudung aja yang dahulu. Bagus banar tu nah, hanyar kaluar pulang tu, karudung urang belum ada nang mamakainya. Nyata aja nang laki urang kada nang makainya, urang kada katujunya. Ada itu tu tren wahini tu, di sini kadada nang mamakainya, urang kada kawa nukar banar ai, kada kawa nukar. Wah, di mana ngitu aja nang ditagihnya lawan laki. Lalu laki ni mangaluarakan ka duit. Sayang lah laki ni mangaluarakan ka duit ni gara-gara munyak. Aja lah, jadi nang lagi. Nah, tukar situ. Padahal harga karudung tu kan 2,5 juta haja. Laki mangaluarakan langsung di tas mulai, langsung dikeluarakan laki 25 juta. Nah, jar nang laki. Tukar salusin itu jar nang laki. Tu sayang banar laki kira-kira tu manukarakan itu tadi kada. Muar banar. Bisa-bisa tu kaluar pandir nang kada sapantasnya pulang lawan bini tu, batas hal itu jar. Mambari padahal, mambari. Mun bini nang dibari duit 25 juta tadi kada mangarti, nang laki sarik tadi mancium-cium, "Oh, abahnya kada sayang banar lawan uma, abahnya dasar baik banar." Nang laki nang kupinjak nang. Istidraj ibaratnya, istidraj. Laki malanjurakan, lanjurakan. Almarhum Guru Saman Mulia bahari, almarhum Guru Saman Mulia. Ujar Guru Sekumpul pang lah, jar sidin, kumpul jar sidin bini tuan guru nang ada di Martapura ni lah, banding lawan bini Guru Saman Mulia bahari nang pertama itu nya, nang paling bungas urangnya bini Guru Saman Mulia. Tapi Guru Saman Mulia jar sidin kada terkekang dengan kebungasan bini nih. Nang paling bungas dari bini tuan guru barataan bini Guru Saman Mulia. Sidin kada terkekang dengan itu. Dididik oleh Guru Saman, dipadahi oleh Guru Saman, diarahakan, diberikan nasihat dan macam-macam, tatap handak dunia. Handak nang kaya urang jua. Handak nang kaya si anu jua, si anu jua. Kada kawa jua. Ujar Guru Saman Mulia, nang mana garang nang ikam handak, nang anu tukarakan sidin. Handak nang mana lagi, handak nang anu tukarakan sidin. Handak nang mana lagi, handak anu tukarakan sidin. Ada sidin, adakah lagi sidin? Ngini aja ulun. Nah, kita jar sidin balain jalan. Ikam handak dunia, aku jalanku, guruku mandidik aku jalan akhirat. Kita kada sejalan, cukup sampai di sini aja. Sini, aku maantar ikam ka wadah kuitan ikam. Tu bini sidin nang pertama, paling bungas dari seluruh bini tuan guru nang ada di Martapura, ujar Guru Sekumpul. Akhirnya Guru Saman tadi diminta oleh kawan sidin nang balajar babulik lawan sidin, yaitu Guru Salman Jalil. Guru Salman Jalil ini mangiau Guru Saman Mulia itu Syekh, karena sidin baguru bahasa, padahal bakawan nih, taimbai sakolah, tamasuk nang dipilih oleh almarhum Guru Kasyful Anwar, 15 orang dipilihi sidin, murid nang pintar-pintar, murid nang memang cerdas dan sungguh-sungguh balajar. 15 orang dipilihi Guru Kasyful Anwar, ditulakakan, diberangkatakan ke Makkah. Masing-masing mengantongi sebuah surat, sebuah nasihat, apa, sebuah rujukan. Nah, ikam bawa surat ini, datangi guruku si anu, Syekh anu. Ikam bawa surat ini, datangi guru anu. Nah, jadi 15 orang ini selain mapan di bidang ilmu nang berbagai macam, tapi ada punya ciri khas. Si anu bila bulik kena ahli mantik, si anu kena bila bulik ahli fikih, si anu bilanya bulik kena usul ini, macam-macam. Itu 15 orang dibagi-bagi. 15 orang. Termasuk bahari kalau di Kandangan tuh tunji ai Kandangan. Muallim Syukur, iya, itu. Ibrahim, Muallim Ibrahim. Allahumma shalli ala, apa, ujungnya tuh ada nang buta tuh. Iya aja tuh. Imbaian Guru Saman Mulia itu nang dipilih, bujur-bujur nang dipilih. Guru Nasrun Tahir di Martapura, ahli Al-Quran, ahli qiraat. Ya, aja kan. 15 ikung nang dipilih sidin. Datang Guru Salman Jalil wadah Guru Saman Mulia. Napa? Membawa anak babinian. Nah, Syekh, ulun berharap pian mau pang manarima, pian mau manikahi anak ulun. Disarahakan anak. Hah? Tapi menyerahkan pang lawan seorang syekh. Mun menyerahkan lawan syekh, ngalih hati. Kan syekh lawan syekh. Lain dulu. Nah, ulun maharap pian sudi menerima anak ulun, pian kawini lawan. Nah, hanyar ja kalo meninggal pang. Tahun tadi kan? Tahun tadi biasanya. Dari perkawinan sidin lawan anak Guru Salman Jalil ini tadi, Guru Salman dapat dua ikung anak. Pertama Muhammad, nang kedua Maisarah. Nah, bisa aja jar Imam Ghazali, nang kebaikan-kebaikan Tuhan memberikan mereka nikmat nang lebih daripada berbagai macam anu manusia nang ada di permukaan bumi ini, lawan orang-orang nang kafir itu tadi, orang nang kada beriman lawan Allah, itu bukan kebaikan Allah, itu adalah istidraj, Tuhan melanjur. Bilanya kita handak mengetahui nikmat nang ada di wadah kita, kada usah kita maitihinya, mun nang bubuhan Yahudi, bubuhan Israel itu sudah jelas aja, itu sudah tuh dilanjur Tuhan. Itu sudah jelas aja, wa faddalna ala, wa faddaltum alal alam, wa faddaltukum alal alamin. Sudah jelas aja sudah. Disuruh mengenali, nah, ini nikmat, nikmatku, jar Tuhan. Disuruh mengenali, Kenal, munnya kenal tuh ngarannya gin kenal. Melihat bayangannya gin pinandu sudah, apalagi urang ikungannya. Nah, kaya itu. Dimapa tadi? Apabila kita mendapatakan nikmat, lalu dengan nikmat itu tadi kita sombong, berarti lanjut. Nikmat apa aja itu? Apa aja. Bila kita dapat nikmat, lalu kita mengaku di hati kita bahwa berkat aku cangkal, berkat aku dasar bujur-bujur, sehingga aku dapat nang ini. Berarti lanjut. Kawa basuara, suara nyaring, bagus pulang didangar urang suara tadi, lagunya. Sakalinya kita kada pinandu nang ini adalah nikmat, tapi kita nang bagus basuara nang mana tadi, berarti istidraj ngarannya. Nah. Itu di dalam kitab Syifa fi Ta'rifi Huquqil Mustafa. Nah, jadi kita ni kada kawa kada mangaji supaya pinandu bahwa nang ada di wadah kita ini saikungan nikmatnya Allah Ta'ala. Bila kita kada pinandu, nang kita gairakan, kalu nikmat nang diberi Tuhan lawan kita nang ini, nang pinanya maningkat, maningkat, maningkat nang ini, itu istidraj. Istidraj. Harta kah itu, ilmu kah itu, pangkat kah itu, kadudukan kah itu, kahormatan kah itu. Nah, bilanya nang timbul kita maakui sombong, baarti itu istidraj. Alhamdulillah, ikam jar mamanya nang bahari, ikam tahu kalo biniku tu jar. Iya kawan. Mun bahari bini ikam tu liwar tu pang di pasar-pasar bamangai ja lawan ikam. Wahini ikam banyak kuamalakan anu jar, kubacakan anu, ini kiyok ikam wahini jar, kada wani lagi wahini ikam jar. Ada pina handak wani lagi han. Nah, banyak kuamalakan nang anu tu jar. Aku. Aku. Istidraj. Balain kalo lawan, alhamdulillah, ikam Tuhan ya mangabulakan aku. Aku batuhuk maamalakan doa, maminta lawan ampunnya jua nang ngaran kita kada kuasa han lah. Padahal ditatambai, disariati biniku tu ikam tatap maginnya bapang. Pintakan lawan guru banyu anu tatap maginnya banyaring suaranya. Oh. Jadi aku ni asa anu ai jua, bangun ai aku tangah malam minta lawan Tuhan. Ngaran kadada kuasa apa-apa. Mudahan ai Tuhan jar aku nah mau maluluhakan hati biniku tuh. Nah, ya jangan lagi nang kaya itu, pina nang manggarincing nang itu, nang kaya knalpot nang kadada saringannya nitu jar. Garincing kalau kan urang menyambat knalpot bilanya nang dibuang saringannya tu nang preng, preng, jar. Nah. Nang ngaran nang manggarincing kalau nang ngaran. Nang laki ni handak baucap, jar takang kaya itu dapatnya kada kawa di, kada kawa, kadada sasalanya jar nang handak masuk ni kadada. Kan mun urang anu handak baca syair tu kan ada masuknya kalau tarbang tu nah ada sasalanya, ada nang ini kadada sasalanya. Jar nang laki ni aja sudah. Nah, minta aku lawan Allah Ta'ala, alhamdulillah, wahini kan dikabulakan Allah, biniku tu sadar, wahini kan jar kada bisa lagi nang bamamai-mamai nang macam-macam kaya dahulu tu jar. Nah, itu ngarannya karena pinandu nang mangabulakan tu Allah lain. Itu ngarannya tahaddus bin ni'mah ngarannya. Nah, nang itu kita perlu hati-hati ngarannya. Kalu nang ada di wadah kita ni istidraj. Nah, aku jar, padahal jar aku berusaha kada manuruti nang Ujar-ujar tuan guru nang kada bulih, kada bulih jangan digawi itu, ada aku tatap ai aku ya, masalah riba-riba ni kada apa-apa ai aku, makin naik aku, makin berhasil aku, makin bamodal nang bahutang riba ni itu makinnya aku makin meningkat, handak nukar tanah pulang nah aku nah, handak mambangun anu pulang aku nah. Oh, hadang dahulu, hadang. Kadanya nikmat pang nang itu ngarannya tu istidraj, istidraj. Maka untung urang nang pina handak coba-coba mainjam duit secara riba, sakalinya lucut. Kada kawa mambayari. Makin runtuh, makin runtuh, untung. Berarti napa? Tuhan masih sayang lagi. Tuhan masih sayang lagi. Kada dilanjur sidin, sayang aku hamba lawan ikam. Mun ikam hari-hari tamakan riba, anak bini ikam tabarit kada dimakani riba. Sayang, ngalih taubatnya, ngalih mambarasihinya. Ujar Allah Ta'ala, baik dilucutakan ha nyaman inya bamodal baasa. Tu sayang Tuhan, lamunnya nah, makin luput makinnya, makin salah makinnya, hati-hati. Kalau istidraj nang itu. Nah, makin korupsi, makin naik pangkat. Nah, itu bukan nang bapangkat pulang tu. Makin korupsi, makin mambunguli rakyat, makin mandustai rakyat, janji itu, janji ini, makinnya naik. Nang asalnya jadi apa kira-kira disambat kalau pina manyinggung jar. Jaka bahari itu kan nang asalnya jadi anu, jadi hulubalang ya. Jadi apa pulang tu naik pada hulubalang tu lagi. Pon? Jadi apa? Jadi panglimanya aja lagi lah. Nah, naik tarus padahal mambunguli urang ja gawian. Nah, bapadah pacang maaspalakan. Taunya kada maaspalakan lagi, imbahnya naik, kada ingat lagi. Jar urang, kanapa jadi kada diaspalakan? Maka pian bajanji diaspalakan di sana samalam tuh. Kanapa jadi balum aja lagi diaspalakan? Pambakal di situ jar, kada hakun diaspalakan. Pambakal disalahakan. Nyata banar. Ikam kanapa jadi ampih umpat pangajian, kada turun lagi ka pangajian tuh? Kada, aku jar kada umpat pangajian. Kanapa? Karena gurunya tuh jar kada kawa diulah patukar. Kawa diulah. Nah, jadi macam-macam aja. Ulun biasa diundang urang ka hilir, sampai ka Mandawai itu. Mulai Talaga, Galinggang, Muara Bulan, sampai akhirnya ka Mandawai itu. Rupanya masjid jar, tempatnya nang urang pacang baacaraan tu sarang manyubarangi sungai halus. Ah, paksa ai kita guru lah, nya bajukung, nyata banar nya. Mun bakunyung. Kada jadi caramah jua kita. Anu, boleh bobot pian jar, bobot pian ka jukung nih. Ini, sini ulun. Sini ulun mangayuhakan nya. Ulun mangayuhakan pian. Oh, ulun tak dulu. Ujar ulun, bujur. Kada boleh aja, pian duduk aja ulun. Mbah lebih baik jelas kalau busiah tidak diulahnya pangayuh. Handak dikayuhakan, ya sini ulun mangayuhakan pian. Kada apa-apa ya, subuh ini kita tertawa sini supaya jangan mengantuk. Allah. Wa dzalika mahdhul ghururi billahi azza wa jalla. Yang demikian itu, nang demikian itu istidraj tadi, itu semata-mata nang Tuhan menjadiakan itu istidraj, lanjuranan, semakin maksiat lawan Allah, semakin dibari Tuhan sukses, semakin naik, semakin berharta, semakin berpangkat, itu dzalika mahdul ghururi. Jadi, dzalika istidraj. Itu semata-mata adalah tipuan. Billahi, dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah menipu. Walidzalika qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, karena yang demikian itu, demikian itu nang di atas tadi menyebabkannya semuaan nang itu. Qala Nabi, Nabi Muhammad bersabda sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Apa ujar Nabi Muhammad? Innallaha ta'ala yahmi 'abdahu minad dunya kama yahmi ahadukum maridahu 'anit ta'ami wasyarabi wa huwa yuhibbuhu. Sesungguhnya Allah Ta'ala itu memelihara, Allah Ta'ala menjaga, memelihara 'abdahu, akan hambanya, minad dunya, daripada memberi dunia. Nang nilainya dunia lah, artinya nilainya menjadi dunia. Dunia itu bukan benda, dunia itu sifat. Nah, makanya akhirnya disebut orang duniawi supaya lebih jelas. Padahal dunia itu kadada bendanya, nang ngaran dunia itu, dunia itu sifat. Ini misal, ini iPad. Kalau kita gunakan, nang itu kegunaannya hanya menghasilkan keduniaan nang melengahakan kita kepada Allah, ini dunia. Tapi apabila kita gunakan ini untuk menjadi budak kita, untuk menjadi pembantu kita, untuk menjadi jalan kita mempermudah untuk menuju Allah, ini ngarannya ukhrawi. Mikrofon dunia lah ini, kada kawa langsung disambat dunia. Bila digunakan urang gasan nang banyanyi, gasan nang urusan melanggar apa, melanggar larangan Allah Ta'ala, itu dunia ngarannya. Bila dipakai urang gasan nang supaya membantu menegakakan ajaran agama, menegakakan syariatnya Allah Ta'ala, ini mikrofon akhirat ngarannya. Jadi tergantung. Kacamata dunia kah? Kada kawa disambat dunia langsung. Akhirat kah? Kada kawa disambat akhirat langsung. Bila digunakan kacamata gasan supaya tanampak-nampak jua aku pang jar malihat TV itu nang bubuhan artis-artis nang satangah batelanjang tu nah. Dunia jadinya. Tapi bilanya kacamata digunakan gasan apa? Supaya jelas aku tu mana mintuha, mana biniku. Imbah kada tasalah. Imbah dikira bini sakalinya mintuha. Rancak mamagut, mancium-cium, maka tiga kali langsung mancium. Nah, manang sapatuk sudah. Napang kaytu jarnya aku, jar nang mintuha. Hau, napang bagalut di sia teh, jar. Nah, napang nya mintuha bagalut di mana? Aku saurangan di sini, di sini bagalut di mana? Andika pang jar mainjam mamakai tapih bini, bini ulun, nah, dikira mintuha jua salah. Tapih anak dipakai-pakai, perawakanku kurang labih ja lawan anak, jalannya mirip-mirip lawan anak, mamakai tapih anak, kaluar laki anak. Dikucupnya dia. Kada kawa. Nah, jadi jangan pina manukar baju, manukar anu itu jangan pina sama lawan anak. Kalau pina hanyar mangawinakan anak, dikiranya minantu kena, iya bininya. Balain jua pakaian urang tuha lawan pakaian urang taanum, kaya itu tuh jangan nang tuha kada mau kalah lawan anak. Anak pina tarang nukar baju tidur, nukar haja baju tidur sama warnanya pulang, potongannya sama. Nah, padahal kelasnya lain. Saurang parak 7 30 udah umur, anak hanyar 17 kan lain. Sudah tuha-tuha tuh, kada baju tidur lagi ya. Kama yahmi ahadukum, sebagaimana menjaga oleh seorang kalian, maridahu, orang yang sakit. Menjaga apa? Anit ta'ami, daripada bamamakan, wasyarabi, daripada baminum-minum. Dijaganya, an itu littarak, artinya meninggalkan makan, jangan makan ini, dan jangan makan itu, jangan minum ini, minum itu. Muarlah urang nang si laki atau si bini manangati, oh abahnya, napa tuh pina anu, napa nih, pina jabul banar manapot, misalnya adalah pina kada bapagatan lagi, maka batuk tuh sudah tahu aja, semalam hanyar bapariksa, jar dokter paru-paru sudah balubang. Hah? Ngapa nih ini? Bisa sadangi pang, jangan lagi. Misalnya adalah benci kah bini itu bilanya manangati jangan makan itu, makan ini? Kada. Wa huwa yuhibbuhu. Itu sebenarnya inya cinta. Kanapa? Saurang ada baisi panyakit nang saurang ini bilanya manggawi mamakan nang ini baparah, kumat panyakit saurang, bila minum nang ini parah, kumat panyakit, dipapantangi oleh urang, urang tu tadi anak mintuha, ya bini. Itu ngarannya bini tadi sayang lawan laki. Wah, abahnya, sadangi abahnya ai, jangan tapi bagadang lagi kalau jar dokter semalam. Wah, itu misalnya tuh. Macam-macam ai, jangan makan itu. Itu napa abahnya pian tuh pina bahimat banar makan daging. Hanyar nang ini jar nang laki, aku makan daging, lawas banar aku kada makan daging lagi. Ada, asal bajapai aja, abahnya, bajapai aja. Nah, ini napa? Kada papa, kena pian jua, jar nang bini, pian jua. Nah, samalam sudah kalu bapariksa tu nah. Takanan, balum makan daging lagi sudah nang 170, balum makan daging, inya makan daging, baginnya ai. Oh, jar aku sudah belajar tauhid, jar aku, daging ni kada nang kudaratakan jua. Lain kisahnya, lain. Lain. Sunnatullah berlaku. Kada daging tu kada nang maulah kita tekanan tinggi tu kada, Allah jua ai. Cuman Allah nang maandak di daging situ. Hah? Makanya bila urang handak belajar ilmu tauhid, kakanakan bilanya belajar ilmu tauhid, pertama-tama setelah membicarakan masalah hukum syar'i, lalu membicarakan hukum adi, hukum adat. Apa hukum adat? Bila urang kada makan, lapar. Mun handak hilang lapar, bawa makan. Hilanglah lapar dengan datangnya makan. Kaya itu kalo, itu hukum adat itu. Bilanya urang handak tarang, likit lampu. Sehingga dengan belikit lampu, lalu tarang, hilanglah kadap dengan sebab datangnya tarang. Itu tuh hukum adat. Dipelajari dulu nang itu nah. Tapi itu adat. Kebiasaan. Hah? Kebiasaan. Nah, pinandui, pinandui. Mana-mana nang adat. Api, bilanya menjapai ke api, panas. Nah, kita kada tahan dipanas, jangan dijapai api. Nah, itu. Ini basah, ini kanapa? Ini banyu. Bila menjapai banyu, berarti basah. Adat jua itu. Belajar itu, pahami bujur-bujur. Itu adat. Nah, adat di sini di dalam Al-Quran ngarannya sunnatullah. Walan tajida li sunnatillahi tabdila. Jar Tuhan, aku sudah menetapakan sunnahku. Bila nang kaini jadinya kujadiakan kaini, walan, walan, lan itu lit ta'bid. Arti ta'bid napa? Selama-lamanya. Kada berubah. Nah, cuman dinamai di dalam tauhid ngarannya adat. Kanapa jadi adat? Karena kaina ada Tuhan memberi nang khariqul adat. Nah, ini bapalih. Nang keluar daripada kebiasaan, oh, mengacak api, ini urangnya istimewa ini. Syekh Abdul Qadir Jailani, apa? Syekh Abdul Qadir Jailani khalwat sidin di hutan. Khalwat sidin di hutan tadi pertama nang dilakukan sidin apa? Kada makan setahun. Ini khariqul adat, jangan coba aku nang nuruti Abdul Qadir kena aku jar. Mau kada cobai pang aku jangan makan sama. Jangan coba-coba, coba tuh kada yakin tuh sudah. Kada makan setahun lewat. Berlalu 1 tahun. Tahun nang kedua tambahi sidin kada makan, kada minum. Tahun pertama tadi makan, minum, guring. Kada makan tapi minum, guring. Tahun kedua kada makan, kada minum, tapi sidin guring. Tahun nang ketiga kada makan, kada minum, kada guring. Tahun nang ketiga. Kita kada sampai tahun, kada sampai tahun nang ini. Minggu aja gin cobai. Nang kada makan tuh, kada makan. Bujur-bujur kada makan, cobai aja. Mun nang bujur nang aku ti kan, ya aku ti kada makan nasi. Jar ulun kada makan nasi, kan tahannya, Bang. Kok dia punya buritnya, aku ti kada makan nasi, aku, Bang. Ya. Bilang, ikam kada makan nasi, makan apa? Aku ni makan ketupat haja. Oh, jar ulun, bah, makan ketupat sakalinya. Jar urang, ikam kada makan nasi lagi lah, makan, banyak makan ketupat. Kada, aku kada makan nasi, aku ya, aku makan ketupat haja. Ini berapa jar urang ikam makan ketupat? Aku 7 bigi lagi makan ketupat, ya. Nah, bujur cucuk jar urang mun nasi sapanci nang itu, tujuh bigi nang itu. Ujar ulun, mun ikam bulik sakolah, libur, ikam kada makan nasi, ikam makan katupat aja tujuh bigi sakali makan. Mun jar urang banyaknya ongkos ikam. Ya kada, sore aja. Nya mamaku saurang burung. Ya. Tuh kawan-kawan ada di Kandangan itu. Bisa ketawa umbui di belakangnya. Ini pondok ini macam-macam kawan. Kawan urang Tanjung, pina tapirik-pirik jua bahasa urang Tanjung. Nyapa aja mau ya? Apa tahu? Bila tapanjang sadikit kaluar. Nah, intalu tu kada pacah dipanjangakan buhan. Cobakan kita. Cuma masih memanjangakan kain kalu tu kan masih nyaman aja lagi kan. Bagus banar lah ya. Nang ngalih nang ini nah. Sampai ka ulama-ulama tuan gurunya ni intalu tu diharamakan. Nang ngalih banar. Ini besokan ni menyentuh makanan ni bisa manolak. Nah, ini itu apa yang tahu lah. Maaf ya. Mendengar diharamakan, kadanya diharamakan hukumnya, Bang. Jadi aman itu. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, jadi Allah Ta'ala kada memberi kita sukses nang kaya urang-urang kafir, urang-urang barat, urang-urang nang kada beriman lawan Allah tu kada. Kita kada penguasa ekonomi, kita kada penguasa politik dan macam-macam. Kita kada penguasa dunia informasi. Nang urang menyebut tu, nang TV-TV-an nang menyebut apa, apa buat siaran-siaran berita apa. Pokoknya buhannya menguasai semua itu. Apa sambatan itu, apa? Hah? Hah? Media, nah, media. Buhannya menguasai media, berbagai macam media dikuasai buhannya. Sehingga bilanya urusan agama Islam paling ada jua siarannya sakijap di mata aja. Hanyar mangiau, umanya, umanya nih, anu jar urang bamaulitan di anu, hanyar umanya malapas masuk rinjing handak manyasah. Lah, jangan lambatan ikam, hilang sudah. Bilanya bamaulitan tuh. Tapi bilanya nang konser di anu, wah, sampai habis. Mulai awal persiapan sampai bajual tiket, sampai nang acaranya, sampai samuaan tu pang. Nah, bilanya urusan nang kaya keislaman kadada. Kenapa jadi kaya itu? Dikuasai buhannya. Tuhan kada memberi kita itu. Kenapa jadi ke Tuhan kada memberi itu? Karena ujar Nabi, dunia itu di sisi Allah kada lebih harganya daripada sabalah sayap lalat. Halar lalat tu sabalah, kita saikungan gin lalat kira-kira haja. Mun ada di cangkir ada, kita buang kada? Saikungan, apalagi halarnya aja. Dunia itu, jar Nabi, harganya lebih murah daripada sekadar sabalah halarnya lalat di hadapan Allah. Artinya kada baharga banar. Mun kita sayang lawan bini, kira-kira hakun lah, kira-kira duitnya ada, duitnya ada. Sakali nukarakan untuk, untuk nang samalam. Jar nang, berapa untuk nih? Jar nang bajual untuk 2000 menang ini. Wah, 2000 pulang wahini lah, jar. Sampai nang tamurahnya ada nang kutapi, kutapi. Untuk jadi kutapi. Untuk samalam tu kan masam. Berarti kan bulat kurang lebih kutapi jua jenisnya. Hakun lah kira-kira kita nukarakan bini, duit ada, nukarakan untuk, untuk nang jadi kutapi sudah. Kada hakun, nang kada baharga nang itu urang minta nang mambuang. Kanapa jadi kita kada hakun manukarakan bini nang itu? Sayang kita lawan bini kita. Kanapa kita kada hakun nukarakan bini sandal cingkit? Nah, cingkit pang bahasa urang ini napa tu ngarannya? Sandal napa ngarannya? Hah? Nang tinggi tu. Bilanya bajalan pakai sandal itu aja kan bagihol buritnya. Sandal cingkit ya, bahaya lah tuh, bahaya banget. Sandal cingkit lah, nang tinggi kita, nang mata jungkit tuh, nang. Coba kita bila ada sandal cingkit bini tuh, nah, anu, hinjam satumat, bajalan kita, videokan pang umanya deh, videokan besok, nah, dah bagihol, no, no, no. Itu bila kai bajalan di belakang babinian nang basandal cingkit tu bisa stroke. Dapat giulannya tu, nah, nah, maka sing hajanya. Nah, ada dalam satu kitab karangan Imam Sya'rawi, apabila menyebabakan babinian itu memakai sandal haknya tinggi, menyebabakan buritnya tadi itu bagiul, balinggang, nang menaikakan syahwat, maka hukumnya haram basandal itu. Nah, jadi bisa ai kita lagi membatasi tingginya sampai mana haknya itu tadi. Nah, asal 2 kilan kan ingat mana lagi. 2 kilan kakanakan aja. Kada ada aja sandal nang tinggi 2 kilan, kakanakan, bayi nang halus. Jadi bisa-bisa lihat babinian ya Allah, babiniannya ada kalau babinian nih. Nah, pacang balinggang, pacang maulah dosa, jangan, artinya. Kada mau Tuhan memberi banyak-banyak urusan dunia tuh. Kenapa? Mah, ya Tuhan, ini urang nang kusayangi, maapa aku memberi dunia nang ini. Cuma sekali lagi lah, nyatakan dunia tuh bukan benda. Jangan banyak kita nang ini tadi kita melihat, nah, jangan. Melihat aja bubuhan nang sugih-sugih itu, ya, bubuhan nang dihinakan Tuhan tuh, bubuhan nang kada disayangi Tuhan bari itu, ya. Makin sugih buhannya tuh, ya. Oh, ada dunia tuh lain benda. Dunia tuh sifat. Bila gunanya kepada menujuakan ke akhirat, menujuakan ke agama, menujuakan semakin dekat kepada Allah, itu bukan dunia, itu akhirat. Tapi biar sedikit, biar sedikit, bisi kacamata sabutingannya, di sini pacah, di sini bakaluh. Nah, sini baikat, patah artinya sudah, nah, sini pacah kacanya, kada kawa mangganti-ganti, kada. Cuma di pikiran tuh, ya, apakah aku jar handak mangganti kacamata nang ini, murah banar aku, kada kawa aja lagi kan, 2 hari sudah aku kada sambahyang aja bagawi. Kada bisa sambahyang bagawi nih. Itu ngarannya di kapala kita nih dunianya kadada, tapi di hati kita ada. Itu ngarannya hubbud dunya, walau dunianya bendanya kadada, tapi cintanya lawan dunia tu ada. Ada gitu urang, misalnya aja, kaya Guru Sekumpul bahari. Kacamata sidin, kacamata sidin lawan polpen sidin, tu bahari harganya 35 juta. Bahari, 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 pang ngarannya bahari. Lagi sidin sigar, lagi sidin sehat, ada kalo kacamata sidin nang pertama, nang hirang gagangnya kan. Tapi apa urang tapikirakan lainnya kada. Ini alat, ini pembantu, ini budak. Tergantung kita, dunia tu kita jadiakan inya sebagai budak kita kah, atau inya nang memperbudak kita, tergantung. Hah? Ya, kaya iPad nih misalnya, kaya iPad. Tergantung. Sadang sudahnya handak mati, sudah baterainya handak habis, sudah kita paksa tetap, ya kita jangan habis, ces pulang, aku masih handak pengajian lagi. Jadi pembantu kita inya, jadi budak kita inya. Sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika sidin handak berangkat menuju Allah Ta'ala, didatangakan Allah Ta'ala tangga nang bujur-bujur tangga disebut Mi'raj. Dari apa itu? Tangganya berhiaskan emas dan berlian. Napa Nabi Muhammad kaitulah, jar. Napa nih Jibril? Ini tangga ini, tangga dari surga ini. Napa nih diulah, napa nih pina bagus banar nih? Oh, ini emas. Anu pina kilat-kilat kenapa? Ini permata, ini batu-batu nang luar biasa ini. Larang lah jadi, oh, larang banar ini. Saya juga, aku nak buliknya kada jadi aku. Nah, itulah Nabi Muhammad. Diulah sidin napa? Munnya dasar tangga, diulah sidin kajajakan gasan menuju Allah Ta'ala. Semakin hebat Nabi Muhammad diberi Tuhan dunia, semakin cepat sidin menuju Allah Ta'ala. Nah, itu seharusnya kita. Semakin diberikan Tuhan nikmat, nikmat tadi kita gunakan supaya kita makin nyaman menuju Allah Ta'ala, makin mudah mengenal Allah Ta'ala, makin mudah memuji Rasulullah. Itu nang seharusnya. Ini kada banyak mikrofon nang bamaulitan, nah, harganya nang 100.000. Gasan urang azan di langgar, nang bekarut, tiga buting karutan nang itu, nah, sudah, nah. Nah, jadi bila handak azan, kerek, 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 kerek. Banyak nang petek mau sudah baiwak kan. Hilang. Imbah sudah nang bekaraokean, benyanyian nang di situ pangumpul mabuk-mabuk. Satu, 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 satu. Wah, kada kisah lagi ya. Dua, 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 dua. Ayo, oh, kada kisah lagi ya. Sama salonnya aja, bilanya sudah nang, anu, hup, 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 ya, bunyi, bunyi nang itu. Sa-RT-an pacahan kaca rumah urang. Imbahnya sudah naik masigit, naik langgar, karungut, karungut. Nah, sudah akhirat nang kaya itu. Ayo, jar Guru Sekumpul, kita nang walal akhiratu khairul laka minal ula, walal akhiratu khairu wa abqa. Ayo jar sidin, kita jangan kalah lawan urang nang bedangdut nang itu. Ah, iya, nang Guru Sekumpul tu nang sidin habis-habisan tu. Habis-habisan pang ngarannya. Tulak ulun ke Sekumpul bahari, datangi haja dulu lah. Mohon maaf haja lah, urang ulun ni mulai Kering Panyu. Ada apa jar sidin, ulun handak umpat malihat alat di Langgar Raudhah ni nah, kawa kah? Eh, kawa, sini kita jadi. Bawakan sidin kuncinya, bukakan sidin. Kenapa nih jar sidin jadi handak malihat? Anu, kada rancana pang banyak, kami ni handak membuka maulid di Kering Pangi sana. Oh, bagus banar jar sidin. Jadi artinya munnya kawa ni kami mun tahu kaya ini kan, napa nang ini ngarannya, kami handak menukar jua. Ya bagus aja jar sidin. Nah, melihat mikrofonnya, mikrofon. Ini mikrofon nang dibawa tu nang gasan baca maulid rajin lah jar ulun. Ini nang, ini lain nih nang gasan buhan nang apa, panyairan nih, dan mun nang gasan guru tu jar sidin. Aku imbahnya mambuka di kotak itu nah, imbahnya buka di kotak, aku bateraiakan, ku siapakan baterainya, ku tesakan, abah guru mentes, nyaman jar sidin. Mulai saat itu aku kada pernah lagi menjapai. Khusus tu gasan sidin aja lagi. Oh, berapa jar urang harganya ji? Ujar sidin tu aku manukarakan semalam di Jakarta, itu harganya 1.500 dolar. 1.500 dolar. Waktu itu rupiah 1 dolarnya 13.000. Kaina aja mehitungnya itu malah lambatan lagi. Nah, apa berapa lah, berapa lah aja. Hah, yang berapa? Melihat ulun pang anu salemnya, speakernya, toa. Melihat ulun. Oh, sama aja pang, ulun nang di Kering Pangi ini aja, urang. Sama kah jar sidin? Inggih, rasanya sama. Itihi pang bujur-bujur jar sidin. Itihi pang bujur-bujur. Ini toa kalo Pak Haji, ini toa. Itihi bujur-bujur sama lah jar sidin. Inggih, Pak Haji, kaya ini jua. Gitikan jar sidin, bacaan toa, cap toanya tu di luar kah di dalam? Ulun takuni kawan, di mana? Di luar jar. Nah, itu di dalam. Kalau di luar, itu kadundung. Kalau di dalam, itu nang bujur bil'at. Oh, itu apa jar urang? Berapa, Pak Haji? Kami nukar semalam 450. Ini jar sidin hanyar aku nukar semalam 4,5 juta. Jar ulun, kita bulikan aja jar ulun. Bulikan aja jar ulun. Kada jadi handak nuruti Sekumpul, kada jadi. Beisi banyak banar nah. 4,5 juta sedikit. Ya bulikan aja, jangan tasalah menyuruh kita tadi handak menuruti Sekumpul. Hah? Betakun pulang lawan Haji Siraj. Haji Siraj, tarbang ini di mana nukarakan? Manukar ujar Haji Siraj itu langsung di anu sana, napa ngarannya, napa ngarannya? Jepara. Tapi kawa ai handak bapasan nang itu jar Haji Siraj tu, kena ulun bari nomor teleponnya, nomor telepon waktu itu. Oh, iya nah, bari. Ini orang bilang, bubuhan ikam sini jua bamaulitan tarbang tu pina kelentang-kelentong, kelentang-kelentong. Guru jar sidin, ujar Haji Siraj, tarbang ni paling lawas banar tu sabulan baganti. Mun kita 2 tahun baru baganti, apa dia bangkak tangan panapakan? Sabulan pasti baganti. Dan guru kada mau, ujar Haji Siraj, mamakai duit nang lain-lain bila urusan tarbang. Ini duitnya. Pernah jar Haji Siraj urang manukarakan tarbang nang memang kualitasnya memang dari anu tadi, dari mana tadi? Jepara tadi. Keluarannya dasar bujur-bujur muhsin. Sama guru mandangar. Napa tu pina lain kah tarbang tu, Haji Siraj? Inggih, Bah ai, ada nang mambari. Hah, iya kah, jar sidin? Siapa, ikam tahu lah urangnya? Inggih, tahu ai, Bah ai. Barapa inya nukar? Sekian, sama ja lawan kita, Bah ai. Nah, duitnya. Padahi. Ini duitnya. Aku menggantinya. Duitku ada aja, Siraj, ada aja duitku. Kada mau sidin bacampur dong tu. Subhanallah. Cucuk gitu urang haruk baru. Nah. Walidzalika kana arbabul basair, maka karena yang demikian itulah, kana adalah orang-orang nang punya penglihatan mata hati. Arbabul basair itu jamak daripada basirah. Orang nang punya penglihatan, penglihatannya mata batin. Idza aqbalat alaihimud dunya hazinu. Apabila datang kepada mereka itu dunia, dunianya datang, kawa tahu buhannya dapat, nah, dapat apakah misalnya, dapat hadiah apakah, ha? Dibari urang apakah atau berusaha berhasil apakah misalnya, hazinu, sedih mereka, sedih mereka. Kenapa jadi sedih? Wa idza aqbala alaihimul faqru farihu. Tapi bilanya nang datang menghadap kepada mereka itu al-faqru, kepakiran, lucung, jangan bermunjun, kada kulihan. Kada pembanjur, tinggal kawannya aja lagi, umpannya habis. Nah, ya kayak ibarat mendumbing, apa tuh, tinggal barokok aja latat. Kada ada hasil apa-apa, mendumbing tuh kan, barokok latat. Ya kada ibarat orang begawi nang apa kah, pokoknya bulik, bulik aja ojek, bini bayarakan di rumah. Nah, farihu, mereka gembira. Nah, balain kalau pada kita. Balain kalau amun kita, pepalingannya. Bila berhasil, wah, nak ulih baru bini sudah. Assalamualaikum, my love. Oh, bisa lagi, my love, ngiau bini. Sudah nang tangannya namanya nang kadada kulihan, nang kurang aja kulihan, jadi malucut, malah kayak kalaparan itu. Mana nih kan datang assalamualaikumnya, jar nang bini. Munyak, munyak, assalamualaikum, gitu. Belain pada kita. Wa qalu marhaban bi syi'ari salihin. Dan mereka berkata ketika datangnya kepakiran, datangnya kada nang berhasil tadi, mereka berkata, marhaban bi syi'ari salihin. Selamat datang syiarnya orang saleh. Kenapa jadi nang kaya ini? Karena mereka tahu dunia tadi kada baharga. Bila Tuhan maunjuk dunia, berarti Tuhan muar lawan saurang. Bilanya Tuhan kada maunjuk lawan dunia, berarti Tuhan sayang lawan saurang. Tuhan kada hakun maunjuk nang kada baharga. Nah, ini. Jadi kita pikir-pikir, mun kita ni ada bisi harta, ni bagunanya gasan apa? Apakah gasan poya-poya? Apakah gasan baagak banar aja, manukar kandaraan hanyar noh, patatang patenteng baagak gasan itu kah? Atau kandaraan hanyar ni dipakai gasan supaya jangan mamuyaki kaya kandaraan buruk? Banyak handak tulak ka pangajian, banyak di starter. Ini pacang kada mambantu, kada mangawani saurang. Babuat baik, handak ka masjid, handak manuntut ilmu, handak sambahyang Jumat, handak burdahan. Ada Tuhan mambari, gunaakan ai gasan beisi kandaraan, beisi tunggangan, beisi budak nang pacang manyamani kita mahidupakan syariat Islam. Atau munnya kita manggunakan gasan nang bajajalanan aja, gasan baagak aja, kena banyak bakandaraan nang hanyar, ada kawan nang balum bisi kandaraan, tet, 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 tet. Artinya aku kandaraan hanyar, kandaraan hanyar. Soalnya kawan nang kada bisi kandaraan tadi bisi sepeda buruk aja, gerencai, gerencai. Kan kada ada kandaraan tuh, tet, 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 apa, kan sepeda tuh kada ada tet, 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 teng, ya itu aja lah. Teng, kandaraan buruk aja. Imbahnya lewat tuh kalau saurang, saurang basuh kandaraan hanyar tadi mah. Teng, ya jua. Sakalinya salah. Aku jar kawan, bujur ai aku sepeda buruk, bini hanyar. Ah, tadi. Kalah. Jangan gasan baagak, jangan. Apa aja milik kita gunakan, niatakan. Kita baulah rumah, niatakan gasan kebaikan, gasan agama. Kita bisi kendaraan, kita bisi apa aja, niatakan ini gasan urusan agama, gunakan. Lalu nilainya kada jadi dunia di hadapan Allah Ta'ala. Faqad qala Allah Ta'ala, "Fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu." Sambungannya, "Fa yaqulu rabbi akraman." Maka manusia itu, ujar Allah Ta'ala, apabila mabtalahu rabbuhu, mauji akan dia oleh Tuhan. Tuhan yang mauji, manimpaakan bala kan mauji. Fa akramahu wa na'amahu, imbah Tuhan mauji, lalu Tuhan memberi kemuliaan lawan inya. Nya kaya itu pang lah, bila urang handak naik kelas di sekolahan, kada bisa dahulu kada melewati ulangan dan ujian. Kada bisa naik. Mun kada handak umpat, kada, ngalih banar ulangan tu, ulun kada mau umpat, Pak, boleh lah. Boleh ai, jar Bapak. Tapi ikam di kelas ini aja, kada balik alih, biar aja nyaman ulun duduk di muka di sini aja. Nah, mulai balum babulu sampai nah, gitu-gitu aja. Atau jar ulun, hakun ai jar ulangannya jar. Ulun bila ulangan, Bapak ai, jar ulun di kelas ini aja lah jar. Kanapa jar Bapak jadi handak ulangan, nyaman di sini jar. Satu tambah satu, dua jar. Satu tambah dua, tiga, itu aja jar. Dua buting tu aja soalnya. Iya jar Bapak, karena di sini kelasnya kelas satu. Biar aja jar ulun. Nah, berarti kan handak naik ke mana-mana. Amunnya urang hakun, tahun dudi ulangannya lalu ja. Lima dikurang tiga, nah, lalu kurangan pulang. Naik pulang lalu kalian, naik pulang lalu bagian, naik pulang lalu tabuat akar jaring ai. Baakar maakar tu kan. Nah. Mangalih-mangalih aja tuh, beberat-beberat aja tuh ujian. Bila makin berat, makin berat ujian, berarti menandakan urang makin parak, makin parak dengan Rasulullah. Kenapa? Karena ujar Rasulullah, "Asyaddun nasi bala'an al-anbiya, tsummal awliya, tsummal ulama, tsummal amsal fal amsal." Nang paling berat ujian tu adalah para nabi-nabi, di bawah para nabi para wali, di bawah para wali para ulama salihin nang maamalkan ilmunya, di bawah ulama salihin ada nang di bawah-bawahnya lagi, urang nang berjuang untuk naik menjadi urang saleh. Berat ujian, macam-macam tantangannya, disambati urang, difitnah urang, dijelekakan urang, handak dirandahakan urang, dan macam-macam. Tapi bagi urang nang paham, ini satumat lagi banaikan. Ada lah ulangan tu nang sabulanan apa ulangan aja kan, ya Allah. Paling 10 hari ulangan tu. Nah, di situ tu nang bari kakanakan tu nang main HP, ampih main HP-nya dulu, balajar aja. Handak nonton TV kena jar abahnya, "Oh, napa tu, Mak?" Apa? TV, bah, tahu ai aku nonton TV, sudah belajar, hafal sudah, isuk ulangan apa? Belum, bah. Mati TV-nya. Belajar dahulu. Oh, sakit dahulu itu. Handak bakawan-kawan, jangan bakawan, jar abah, handak nilai baik. Belajar aja di rumah. Paling 10 hari. Sakali keluar buku rapot, sakalinya dasar bujur keluar buku rapot. Ada nang kada belajar, nang main game, nang bakakawanan aja, sakali keluar buku repot. Merepotakan apa? Apa? Repot pada aku ni. Kenapa nya urang? Apa anakku nah, nilainya kursi itik, kursi itik. Kan itik tu dua, bila kursi itu kan ampat. Nah, repot banar, umanya tu repot banar aja. Ada nang saikung nang dasar rapor. Oh, nilainya paling rendah 8. Oh, 8, 9, 8, 9, handak 10 jadinya kada bulih. Hah? Nah, lain, lain. Urang nang mahadapi, hakun mahadapi bala, ujian, itu akan naik. Tapi bila urang, bilanya dapat bala, aduh, pusang, pusang, kaya apa kah ini, pusang aja, datang kena bala pulang, ujian, kaya itu pulang, baumuran hina di hadapan Allah. Nah, jadi pikirakan ai kita masing-masing. Ada nang diuji Tuhan di pintangan ekonomi, ada nang diuji Tuhan di pintangan bini, ada di pintangan laki, ada di pintangan awak bapanyakitan, ada nang di pintangan nang dikahandaki pina kada sing munculan, dan lain-lain. Itu ujian semua. Hadapi dengan bijak, dengan tenang, derajat kita naik. Tapi bila kita kada hakun, berkeluh kesah haja, berkeluh kesah haja, ujiannya tatap datang, masalahnya kada hilang, saurang ditendang. Nah, pilih mana kita bisa ai lagi. Hakun bersabar satumat dah. Ih, ada aja masanya. Saat maunjun tangah hari nang itu dasar bah panasnya, maka haruannya jual mahal pulang tangah hari itu, ya Allah, badaguk bajajaran. Hadangi ai sabar sampai imbah asar naung. Wah, nah, iya nang sampai isya buliknya tu kada sadar lagi. Nah, jadi kita ni kaitu pang, bilanya takana tangah hari, haruan kada mamatuk, berkeluh kesah. Imbahnya dibari Tuhan nikmat, karamian lawan nikmat. Nah, itu pulang kita nih. Wa na'amahu, dan Tuhan berikan nikmatnya. Napa ujarnya? Fayaqulu rabbi akraman. Tuhanku mamuliakan aku. Wa qala ta'ala, yahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin nusari'u lahum fil khairati bal la yash'urun. Berapa jangan sudah nah. Wah, ngaji dulu nah. Iya, kita sambung insyaallah kena setengah bulan akan datang. Doakan mudahan sehat kita semua, lapang, diberi Tuhan umur nang berberkah. Ala hadhihi niyyah wa li kulli niyyatin shalihah li hadratin Nabi wa alin Nabi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina